búin að vera hérna í nokkra daga í þessari æfingaferð. Hvernig hefur þetta lagst í ykkur svolítið? Bara helvítið vel, sko. Já, bara mjög fínt. Þetta búið að vera að gegja svona svo lengi sem að sólin hefur verið í lofti, sko. Það fengur smá skell í gær þegar rigningin komin, annars hefur þetta verið bara snillt, sko. Frábært, geðveikt æfa fullum krafti og bara gerir sér þetta í tímabili. Já, bara mjög flott. Flottur aðstæður. Er hérna, nú hafið það svona misjafnt ásandi á okkur, Sólan, þú veist, hún er búin að vera bara hálfgerður kjúklingur hérna hjá okkur. En hvernig hefur það lagst í því? Ertu ekki samt að taka aðeins á því og svona? Jú, ég bara reyndi að vera sem jákvæðastur yfir þessu öllu. Ég bara búin að vera að gera kor og vera með sjúkur alvarinu. Hvernig hefur ykkur fundist? Er svona mikill munur á öðrum flokki og meistaraflokki í æfinga? Já, klálega, sko. Já, gríðlega munur. Aðalega á, sko, hérna, tempónu bara og gæðum og öllu. Maður finnur bara strax að maður svona fari upp á, setja svona annað gír heldur en þegar maður er með öðrum flokk. Svo líka bara fysikalið er tölvöld meira um fysikalið hér, sko, sem maður þarf að... Hins vegar er annað flokkurinn eitthvað samt gríðlega sterkur. Já. Og hérna, það er mjög flott að leika með það, sko. Já. Hérna eru allir aðeins sterkari, aðeins hraðari, aðeins fljótari öllu. Og það skiptir miklu máli, þetta bara að munar helling. En nú ert þú hérna að æfa við bestu aðstæður hér, með besta þjálfar á landinu og með besta makkar á landinu. Hvernig er það? Það er bara frábært. Þótt að æfa með Gulla, hann er eins og annar þjálfari bara. Flottu karakter, góð leikmaður, maður lærir helling á honum á hverjum degi. Þannig að þetta er bara, já, bara gekkja það. Ein spurning, eru þið farin að sakna mömmu og pabba? Nei, nú kannski meira kæru hjá sem. Já, sjálfsögur sakna mömmu og pabba fínu. Já, þetta. Maður hætti aldrei að mömmu strákur. Eigið þið einhverjar fyrirmyndir hérna inn í þessum klúbbi eða bara fyrir utan klúbbin? Fótboltalega séð þá? Nei, ég myndi bara segja að hérna, maður reynir að taka það besta úr öllum. Það hafa allir eitthvað í, allir í hópnum af eitthvað sem maður getur litið upp til og reyndir að tilhengja á sér sjálfum. Og hérna, þannig að ég myndi ekki segja að vera einhver einn eða ein fyrirmynd sem maður horfir á, heldur. Einnig maður svona bara finna það besta í öllu. Svona alltaf maður lítur alveg upp til hérna stærstu kartanum í þessum hóp. Þannig að maður reynir svona að læra mest af þeim og fá hérna leiðbeiningar frá þeim. Reynir að finna þær eitthvað svona sem spila sig bara stöðu. Svona fyrir mig er það Arnarsveinn, mikill reynslubolti og getur kennt manni helling, getur lært helling á honum. Frábær leikmaður og karakter. En hvernig svona með framtíðina fyrir ykkur strákar? Eru þau með ykkur markmið? Já, auðvitað með markmið, maður verður alltaf verið markmið um alltaf að stefna eitthvað, en hérna maður má heldur ekki gleyma að við erum bara 18 ára og akkurat núna snýst þetta bara að hafa gaman, skilur, bara njóta að spila fótbolta og sumarið verður skemmtilegt í öruflokknum og bara, já, að gaman að þessi. Já, reyna bara að ná sem lengst að því sem maður hefur, en að gera best úr því. Já. Eitthvað að lokum, stráka, viljið koma með eitthvað skilabúð heim? Já. Já, bara allt í nægi. Mjúka hliðin, svona. Það er eitthvað að lefa að skína. Nei, ég er ekki verið. Takk fyrir spjallið, strákar. Takk sem að leið. Og gangi ykkur vel. Já.